Pop y pues el día de hoy vamos a hacer un nuevo video de cómo hacer slime. Muchos me estaban pidiendo por los comentarios que son acá abajito que haga el slime número 3 y pues aquí se los traigo. Este slime es sin borax por si acaso, a los que no saben. Y pues antes de todo les quiero decir que gracias porque sin ustedes ya somos más de 600 suscriptores. Y pues les quiero decir antes que todo gracias y que le den like, que se suscriban para más videos y pues sin más bla bla bla, vamos con los materiales. Vamos a utilizar bicarbonato, una cuchara, un bol, goma, un vaso y ácido bórico. El ácido bórico, aunque no crean, es para los pies de atleta y lo encontramos en las farmacias. Y también vamos a utilizar agua y colorante. Esto es muy opcional. procedimiento. Lo primero que vamos a hacer es agarrar nuestro envase o bol y le vamos a agregar goma. Puede ser blanca o transparente. Yo he utilizado blanca, pero pueden usarla cualquiera de las dos, igual funciona. Yo en este caso voy a echar, lo que van a echar de goma es lo que van a utilizar para su slime. Yo voy a utilizar poca nomás porque no quiero gastar mucho. Para que no tengan duda, usen poco. Ahí está. Ahora vamos a echarle el colorante. Yo estoy utilizando témpera, no colorante. Ustedes pueden utilizar cualquiera y también pueden utilizar cualquier color. El colorante es opcional y ustedes pueden escoger cualquier color. Una vez que esté bien revuelto su goma con colorante y que esté con el color deseado, vamos a apartar esta mezcla y vamos a traer nuestro vaso y le vamos a echar agua. Yo le he echado poca, solamente le tengo que echar poquito. Pues ahora le vamos a agregar bicarbonato al agua, solamente una pizquita. Así. Y así también le vamos a echar de ácido bórico. Ya les dije que el ácido bórico lo encuentran en las farmacias y es para los pies. La misma cantidad. Y lo movemos. Como pueden ver, el ácido bórico se va a quedar arriba. Se va a quedar arriba del agua, pero eso no importa. Lo vamos a mover hasta que se desaparezca, más o menos. Una vez que ya esté más o menos movido y desaparecido ya, vamos a traer nuestra mezcla y le vamos a agregar la mezcla que hemos hecho a la mezcla que hemos hecho anterior. Y van a ver que se va a comenzar como a espesar. Le vamos a ir agregando poco a poquito la mezcla que hemos hecho. ¿Ok? Ya le he agregado más o menos ya la mezcla y se va a ver que se va a comenzar como a espesar. Pero si lo tocamos, se mancha. Así que aún no está la mezcla. Vamos a irle agregando más hasta que toda la mezcla salga del bol y se forme como una pelotita. ¿Ok? ¿Ven cómo se espesa? Irle agregando más. Amigos, no le deben agregar mucho de la mezcla porque se le va a poner horrible. Miren, amigos, como pueden ver. ¡Ay! Se alza y yo ya lo voy a matar. Amigos, si a ustedes le queda como más o menos duro como piedra, no se preocupen porque le pueden echar más goma. Pero si les queda como muy líquido, agreguen más bicarbonato con ácido bórico. ¿Ok? Miren, aquí ya se me juntó todo. Uy, pero aún está súper pegajoso. ¡Súper! Así que yo le voy a agregar a mis manos la mezcla de bicarbonato con ácido bórico. Y voy a ir amasando, pero por partes pequeñas, no de todo. ¿Ok? Y así vamos a hacerlo con toda la mezcla. Si se te pega bastante, hay que agregarle a nuestras manos la mezcla de bicarbonato con ácido bórico y hasta hacerlo hasta que se despegue. Miren, amigos, acá yo ya amasé hasta que quede toda la mezcla, que no se te pegue a la mano. Y ya está, miren. Está súper bonita. Un slime.